Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amara alaina bil jama'ah wan nahana 'anil mufarraqah walladzi nabbahana aiqaduna min raqdatil ghafilah biwasilah jam'iyah nahdiyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar al-ayat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rajaba syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadana syahra ummati al-hadis. Wa qala ulama Syekh Maimun Jubair, Allahumma yarham, la tatlub aliman ya'malu jami'a ilmihi takun jahilan. Wa qala aidan, la tatlub sahiban bil aibin takun wahidan. Al-Mukarramun, para kiai ini sepuh, disebutkan lebih khusus pengusaha Al-Mukarram, kesepuhan di tempat di lembaga pimpinan pondok pesantren Miftahul Ulum, pengusaha Kang Anang, mudah-mudahan dipanjangkan rizwan Allah Subhanahu wa taala. Oke, mantu yang sangat fenomenal Kang Ian. Mudah-mudahan beliau kemari parantos di paparinan amanah putra Allah Subhanahu wa taala sehingga jantankeun penerus di pesantren anu barokah manfaat dunia wal akhirah. Amin. Tak lupa para pemerintah khusus anggota dewan pengusaha Haji Wagino di Pamarican. Oke, MUI Desa Kehormatan Simkuring, pengusaha yang mendampingi Simkuring, Kiai Haji Cecep Sudrajat. Beliau adalah juara MTQ nasional tahun 94. Mudah-mudahan dipanjangkan yuswa. Para santri, oke, santriwan santriwati, saya banggakan. Dan tak lupa Satkorcap Banser Kabupaten Pangandaran Kiai Haji Arif, tengah-tengah kesibukannya, terima kasih terus mendampingi saya. Dan tak lupa kepada Satkoryon Pamarican Banser yang telah menjaga dan meramaikan acara ini. Mudah-mudahan sahabat-sahabat semuanya ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat, hadan ya Allah wa iyyakum ajma'in. Alhamdulillah wa syukurillah, tak terasa sudah wabah ini melanda di bumi Indonesia, malah merajah pandemi ke seluruh bangsa-bangsa. 1 tahun lamanya pas sekarang bulan Rajab. Jadi neng ibu bapak sadayana COVID teh tos 1 tahun itu. Pak Dewan, saya tahu bahwa dulu ketika pertama datang COVID ke Indonesia itu bulan Rajab. Sekarang sudah Rajab, jadi berarti pas 1 tahun. Tetapi saya punya keyakinan, mudah-mudahan dengan datangnya bulan yang mulia ini, dengan datangnya bulan Allah yaitu adalah Rajab, nanti akan datang Sya'ban, apalagi Ramadan, wabah ini benar-benar akan tiada dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini luar biasa.
pengajian ogenan ieu teh geus poho deui sabab kakara ayeuna ya. Naon margina di mana-mana di cancel. Alhamdulillah karena ini mungkin agak dalam sedikit Kang Ana. Andai kata di sisi jalan ini akan kena sama gugus Covid tugas. Bila mana di Pangandaran itu sekarang memang sudah belum bisa mengadakan acara-acara seperti ini. Tetapi alhamdulillah pemerintah di sini longgar. Mudah-mudahan sing janten amal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oleh karena itu tak disangka saha anu mempunyai pemikiran bahwa sekolah teh bangkrut ke air. Ayeuna sekolah teh dengan saukur kita melihat puing-puing dan bangunan-bangunan yang menjunjung tinggi ataupun mabadega we saukur gedung-gedung. Tetapi isinya tidak ada, betul? Ibu-ibu repotan daring-daring termasuk anak saya kan sekolah nanti ujung-ujung kayak kelas saha anu mikir bahwa sekolah akan seperti ini, libur berkepanjangan terus menerus, betul? Tapi ini hikmahnya ada. Sekolah libur pesantren mah gitu. Alhamdulillah. Dan di mana baheula aya pemikiran seperti itu teh Allah Maha Kawasa nyumpingkeun we sebuah penyakit namanya COVID-19 yang tidak kasat mata alam dunia oyang dan salam dunia. Karena ini adalah pandemi. Min babi komo lamun teh mah virus COVID itu sagede satu rekumaha. Anu teu katingali ge soak. Kiai Haji Arif sakor cap banser PCN ku Pangandaran awak badak gagah. Arek disewek mah soak. Dasir positif. Allah ya Rabbana. Dan ini kita lakukan mudah-mudahan, tetapi kita harus menghormati pemerintah. Prokes harus tetap dijalankan. Protokol kesehatan harus tetap dijalankan. Kata WHO, World Health Organization, Organisasi Kesehatan Dunia, bahwa sebuah masker itu tidak bisa lagi menahan penyebaran COVID. Caliku sekedap. Sebuah masker ini sudah tidak bisa menahan penyebaran COVID. Masker-masker COVID. Masker-masker anu ketularan maka ketularan. Betul? Karena memang itu kita tidak tahu. Mau pada anak ataupun tua, muda, tidak tahu. Ternyata kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ida atau ahadukum, di mana salah sahiji aranjeun bersin, maka tutupan kedua leungeun atanapi saleungeun saur Nabi. Jadi lamun teh mah bersin patuh ku masker jigana balik deui kan. Leres tutupan ece kedua atanapi ku sabelah. Tetapi kenyataan sekarang lamun aya jama bersin aya nama dicuriga lumpat. Da sieun tepak leres. Padahal lamun aya nu bersin teh apalagi maca hamdalah sunah maca tarhib yarhamukallah lain ditinggalkeun. Jantung kita berdetak 1 kali 24 jam tidak ada hentinya. Ini merupakan ekspedisi ataupun ilmiah bukti yang otentik daripada kedokteran. 1 kali 24 jam jantung terus berdetak. Ketika kita dalam keadaan bersin, maka jantung kita per sekian detik istirahat. Maka sahur Nabi ketika 1 kali bersin, keluarlah 100 penyakit dari dalam tubuh kita. Tetapi ayeuna mah kunaon anu bersin jadilah lumpat jelema. Padahal sahur Nabi kade hati-hati masalah bersin. Ulah diheureukeun aja.
komo lamun tema aya pamajikan bersin ditutupan ku salaki dahin maot atuh kade. Maka Syekh Imam Abi Daud, ketika Syekh Imam Abi Daud menyeberangi Sungai Tigris di daerah Basra Irak, anjeuna di tengah-tengah, waktos di tengah-tengah Sungai Tigris, kadang kedengaran oleh beliau karena beliau adalah salah satu aulia Allah, kedengaran ada anu bersin, aya anu bersin di sisi walungan, di sisi pantai, di sisi Sungai Tigris. Maka Imam Abi Daud menyuruh si tukang perahu untuk kembali ke tepi. Kata tukang perahu, ya Syekh aya naon atuh tos di tengah-tengah, ieu teh uring capek. Kembalilah pokoknya, saya tambahan engkau 1 dinar. Kakarawe daek tukang perahu teh. Maka kembali, ternyata betul di bibir pantai ada orang anu keur cinutnut. Apa cinutnut? Ada serius tadi. Cinutnut, canutnut. Aya we anu cicing dia. Ternyata aya hiji jalmi anu tos bersin ngucapkeun hamdalah, belum ada yang menjawab takbir. Maka Syekh Imam Abi Daud tos aya teh langsung we yarhamukallah. Hebatnya orang kulil adat. Atos ngajawab gitu mah wih deui we. Kan itu kasih si Eka tengah walungan dugikeun ka sampai ka tepi kapal itu. Ternyata 3 hari kemudian orang yang mendayung perahu berikut orang-orang yang ada di perahu itu bermimpi karena Imam Abi Daud meninggal pada waktu itu tidak lama, bahwa Imam Abi Daud mendapatkan jannahnya Allah dengan membeli 1 dinar. Itu gara-gara naon cing ngawaler jalmi anu maka beledung we kacariosan Sayyidina Umar bin Khattab, Allah sok nyumputkeun ridona Allah dina pirang-pirang amal hamba-hamba. Bukan besar dan kecilnya amal, tetapi amal ahsanul amala, amal yang bagus itu adalah amal yang ada dalam ridho Allah Subhanahu wa taala. Bahwa anu panggeulana asup surga teh panser daripada si kuring. Amin. Yang bersusah-susah payah cinut-nut di sisi jalan. Luar biasa. Maka kita tidak bisa mengklaim, maka kita tidak bisa menjustifikasi terhadap seseorang bahwa orang itu bahkan ahli surga ataupun orang itu akan ahli neraka. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Ya, terkadang kita itu kepolodosan, kacau kapolodosan aja. Kirain teh urang teh asa pangalusna we amal teh. Kirain teh urang teh asa pangadekna we jeung Allah teh. Na'udzubillah. Kita tidak bisa menjamin seperti itu. Kunaon atuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipaparinan hadiah yang sangat luar biasa Isra dan Mi'rajna baginda Rasul yang tidak diberikan kepada Nabi dan Rasul sebelumnya, karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai akhlakul karimah dan lulus daripada ujian-ujian yang Allah berikan. Kita tidak bisa mengklaim. Tingali sakedik dina surah Al-A'raf, tingali dina sawi Kang Jama pilih lepat 148 sawina sarahna ketika ayeuna Musa bin Imran sareng Musa Samiri aja punten pilih ayeuna mi Kang Musa di dieu aya Musa bin Imran aya Musa Samiri. Musa bin Imran dikukut diurus ku Fir'aun. Musa Samiri neng dikukutna ku Jibril. Ari Jibril teh saha komandan terbesar na malaikat. Tanazzalul malaikatu warruh, ruhnya malaikat itu, ruh itu di mana ayat Jibril. Kade. Ngan ari teh Musa Samiri teh orang Samaria nisbat eta as-Samariu. Urang mana Samaria teh? Lain urang pamarican jelas. Urang Samaria. Tah Jibril Musa Samiri teh naudzubillah
anak hasil zina. Karena malu maka ketika bayi ku indungna diteudeun di hiji kuha di leuweung kop mau kop badak paduli teh di lembok ku mau ogenan karena merasa malu. Allah dengan Rahman Rahimnya Allah nyuruh ka malaikat Jibril kudu ngurus eta Musa Samiri ku Jibril sakedik ngaosila. Maka diurus eta orang beureum teh nu namina Musa Samiri ku Jibril, sedangkan Jibril bukan laki-laki, bukan perempuan. Di mana atuh susuna? Da jauh ka Alfamaret baheula mah bebela. Prenah ge Jibril dawa susuan ece dalin awewe. Lalaki sanes Jibril. Maka keluarlah dari jari-jari Jibril air susu. Jadi disusuan teh Musa Samiri teh ku Jibril. Minimal cek logika diasuh cisusu mengalir air susu Jibril minimal lah piwalieun Kang Jajak. Tetapi Allah berkata lain. Kana Musa Samiri munafiqon kata Musani. Bukti Musa Samiri sok sanajan diurus ku Jibril jadi seorang munafik. Karena apa? Nyasarkeun umat Nabi Musa alaihissalam dengan membuat patung sah. Kata Samiri, hada ilahuku wa ilahu Musa. Ini adalah pangeran marane jeung pangeran Musa alaihissalam. Jadi itu bisa. Maka Musonif mengatakan, wangdu kudu mikir anjir ilaman kajal maroba anu ngurus huka itu eman. Saha Jibril hae sukana bukti mursalan hae sukana bukti munafikon eta teh jadi munafik. Wa ilaman jeung kajal roba anu ngurus huka itu eman. Saha Fir'aun hai sukana mursalan eta teh bukti jadi seorang utusan. Fa inna hadza dalil maka sanyana ari ieu dalil alla anna sya'adaka wa syaqawata biyadillah. Karena sanyana bahwa suatu hiji kabagjaan jeung kahinaan itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita ampan petik hikmah dari kisah seperti ini. Memang lamun urang ayeuna nilai batur ulah ku kacamata syariat tetapi ku kacamata hakikat supaya urang leuwih berhusnudon terhadap orang lain. Namun tema urangan nilai karena diri urang sorangan maka kita urang nilai ku kacamata syariat supaya urang leuwih deukeut jeung leuwih getol ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Fase pertama selesai. Fase kedua. Maka daripada itu insya Allah mudah-mudahan kusumping sesi Rajab, Syaban, Ramadan kurang sadaya beuki tambah-tambah iman ka Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua, ayeuna aya bagian natijahna Isra. Nu kadua bahwa salah satu baginda Rasul salah satu hikmah baginda Rasul itu di Isra dan di Mi'raj dan harus kita tahu sebelum baginda Rasul terjadi Isra Mi'raj masyhur bahwa Rasul diuji oleh Allah dengan nama tahun kesedihan dengan masyhur namanya Amul Huzni. Eta naon cenah ge Ibu? Amul Huzni, tahun kesedihan. Karena apa? Yang pertama baginda Rasul ditinggalkan oleh pamannya. Yang kedua baginda Rasul ditinggalkan oleh seorang istrinya yang luar biasa, yaitu adalah Siti Khadijah Al-Kubra. Pegangan tangan yaitu pamannya sudah tidak ada, pegangan kirinya sudah tidak ada, yaitu seorang istrinya yang terus menemani perjuangan beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pegangan tangan patah, pegangan kiri juga patah. Baginda Rasul sangat sedih yang sangat luar biasa. Maka dengarkan bapak-bapak. Ayeuna engkau asa gagah ditinggalkeun ku pamajikan contoh saminggu we pecet. Betul Ibu, betul? Dengekeun bapak-bapak.
Tadi ngobrol sama Bapak Dewan Pak Jumagino, memang betul. Karena istri saya itu COVID, Ibu. Wios tenaroskeun ge. Ieu mah informasi. Kemarin ketika puncak-puncaknya, istri saya itu COVID. Anak saya itu 5, mau 6. Bisi pajarkeun bujang keneh. Aduh. Eta COVID mah leuleus neng. Ya Allah ya Robban. Aduh, saya seumur-umur asup kana ambulan aing mah lah hoream naon. Sieun aing gitu. Kajian. Eta ketika diasupkeun sama istri langsung sama perawat lengkap dengan APD kan juga pocong terus gitu teh istri aduh lagi ngelarang bae kieu asup kana ambulan anu saumur-umur can pernah asup kana ambulan wing eta asup karena aku istri ya Allah ya Robbana ketika di dalam ambulan istri saya berbicara dengan terseduh-seduh di dekat telinga saya nitip we barudak aduh leles tah dengarkan bapak-bapak yang serius ini adalah salah satu leres aja ini adalah sesuatu bahwa seorang istri itu adalah apa vital di dalam kehidupan istri saya tidak 14 poe 5 hari asa kiamat benar sahabat yang tadinya tidak tahu ngapain peran budak anu teu nyaho nyeuseun anu teu nyanana itu adalah apa jasa dari seorang istri ketika pun bojo di rumah sakit budak diurus ku simpuring edan kakeknya aya nu maledokan kaca aya nu modal hayang ganti pempes yang paling kecil nangis terus menerus sayang ka ummina tapi ada kumaha boro-boro budak kita juga tidak bisa langsung bertemu dengan cuma video call Allah ya Rabbana ya Karim pantas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu mendalam kesedihannya karena apa Siti Khadijah Al-Kubra itu adalah wanita pertama maka berbahagialah wahai para wanita kau adalah menjadi istri yang pertama amin semoga menjadi Khadijah pada tahun sekarang saya ngampung awewe ku aing gitu memang seperti itu Allah ya Robban dia tinggal lihat Siti Fatimah Az-Zahra dari Siti Khadijah Al-Kubra hingga sampai menikah dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah bagaimana Siti Fatimah nanti dititel menjadi dijadikan sama Allah sebagai ummul mukminin karena apa akhlaknya yang sangat luar biasa Siti Fatimah nah Sayyidina Ali malah untuk perang sapoe lirisan Sayyidina Ali ketika Sayyidina Ali tidak ada hartanya habis dipakai jalan jihad fisabilillah tapi Siti Fatimah dalam keadaan lapar karena tidak ada asupan makanan terhadap perutnya tubuhnya air susu tidak mengalir yang keluar hanyalah darah Sayyidina Hasan wal Husain terus menangis tak henti-hentinya karena lapar badan Siti Fatimah menguning matanya menguning menggigil karena sangat lapar yang sangat luar biasa tetapi akhlak dari seorang ibu mengalir di dalam tubuh Siti Fatimah aja inilah Siti Fatimah didaulat menjadi ummul mukminin nanti di akhirat datanglah baginda Rasul wahai anakku ada apa apakah engkau lapar wahai anakku tercinta tetapi Siti Fatimah karena menutupi seorang suami karena menutupi seorang jasa suami andai kata beliau mengatakan aku lapar wahai bapakku aku lapar wahai ya Rasulullah maka bagaimana nanti wibawa dari seorang suami yaitu adalah Sayyidina Ali kata Siti Fatimah ya Rasulullah aku tidak apa-apa ini akhlak yang luar biasa dan jika nama ece kemana mungkin keciptai beda ya kunaon coba salaki Allah goblok abdi teh lapa nah ini bedanya dengan kita kan Siti Fatimah makanya kalau kita menuntut kecerdasan Google lebih pintar daripada kita
Fir'aun lebih pintar daripada kita. Tetapi yang tidak ada dalam kita pada masa-masa sekarang ini adalah apa? Yang basiroh yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akhlakul karimah, adab di atas segala-galanya, kata Imam Ghazali. Maka daripada itu ibu bapak sadayana sangat terpukul baginda Rasul. Da Siti Khadijah mah sok sanaos benten 15 tahun sareng Rasul, pamingaren nang sareng Rasul jika anu sapantah. Aduh. Ayeuna mah awewe ayeuna babari kolot Mang Santri. So, anakan dua geus peot. Punten neng ieu. Da realita saya mah gitu. So, da Siti Khadijah mah sae. Ini luar biasa. Duka kumaha eta Siti Khadijah padahal na salon mah geuleuh meureun gitu. Duka we taros geuleuh ke Siti Khadijah. Dan wallahu a'lam. Tetapi Siti Khadijah itu luar biasa. Maka sangat terpukul baginda. Gusti nu agung kade mudah-mudahan we hikmah dina pangaosan ieu beuki sae kacaroge-carogena atuh. Bade kitu ece bade. Insya kudu da karunya salaki teu apa pegang kalau bersentakan ku pamajikan. Punten Mang Iyang ulah pegang. Dan memang seperti itu. Ya Allah ya Rabb. Bila mana memang punten ari otak awewe jeung otak lalaki teh beda salin. Ketika kita ngadidik kaputra anak, kaputra pamegat jeung putra istri juga beda. Benten maaf salin. Siti Fatimah juga luar biasa nurut. Tetapi putra kita terkadang mun gaduh pamegat beda. Ari lalaki mah mung dipresur, mung ditekan biasa. Lalaki itu sifat anak laki-laki. Lamun awewe mah identiknya penurutnya ibu. Otakna karena berbeda. Simpel ari budak lalaki. Beda nage 400 gram itu. Otak lalaki itu lebih besar. Ari awewe mah punten lebih alit. Mantap moal aya lamun di koprea awewe nomor 10 moal aya. Coba we. Mun abdi mah wios teu naroskeun ge nomor 12. Jangkung 180, sapatu nomor 44 tapi saya rekomendasikan baju bagino. Pokoknya mah Cristiano Ronaldo 180 cm. Mantap ieu diuk kana penekting asa ribu nya dicangkeng. Otak kerangkanya lebih besar. Tetapi Allah Maha Adil. Wanita karena lebih ringan, lebih kecil, tetapi otak wanita 1 kali 24 jam bisa memproduksi kalimat sampai 12.000 kalimat. Kalimat per hari, kamu per hari. Laki-laki mah 1 kali 24 jam otaknya itu walaupun lebih besar memproduksi kalimat cuma 5.000, nokang mah 7.000 kan. Jadi namun awewe loba ngobrol normal. Sabab 12.000. Laki-laki mah 5.000. Saya tiap malam ceramah kan hitung-hitung promosi ya. Itu datang ke rumah habis. Kata nyonya Mayui, hari di luar sana baceo datang ke rumah diam 1000 bahasa. Aduh. Kata saya, makasih kalau saya berjawab. Beakeun kapasitasna cuma 5.000. Awewe mah 12.000, isukna 12.000, isukna deui 12.000, isukna deui 12.000. Entah bila mana istri bapak tidak berbicara, loba ngalamun teu pasti ngobrol, berarti itu teh ada something trouble, ada sesuatu. Eta teh aya kahayang sing mikir lalakina. Ngan lamun teh sama istri bapak baceo juga sensor. Gandeng we nya tukang sensor cek urang make headsetnya. So kagandengan batu. So alhamdulillah normal. Bab awewe mah kudu nyarekan salaki sapoe teh mirisan. Nah itu. Ieu mah asli make sod ieu. Asli. Cicing nih, cicing ya.
Masalahnya pun dibekaskeun bisi TBC. Hah? Bekaskeun. Coba lamun teu baceo eta teh berarti aya naon? Maka banyak fenomena ketika suami bangun tidur ba'da subuh teu hujan, teu gugur, teu angin, ujuk-ujuk dicarekan ku pamajikan, eta teh ngabeakeun kamari anu kamari teu beak. Nah, kenapa seperti itu? Karena kamari teu beak kudu habis, maka besoknya kembali lagi. Itu salah satunya yang kesakit. Yang kedua, otak perempuan lebih kecil, tetapi di kepala wanita itu lebih besar proteinnya daripada laki-laki. Salit orang ngaji ilmiah. Maka proteinnya lebih besar.